Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha min ahwali yaumil qiyamah. Wa asyhadu anna sayyidana maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil 'aziz wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Shadaqallahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Pada pagi ini kita oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan satu kesehatan zahir dan batin, sehingga kita berpeluang untuk duduk meneruskan zikir kita pada subuh, dan insyaallah mudah-mudahan sehingga tulu'il fajri, yang mana antara hikmah dan imbuhan yang akan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada setiap hambanya yang mukmin, yang duduk berzikir selepas subuh, sambung tidak pergi dari tempat dia berzikir itu, dari tempat dia sholat itu dia tidak pergi sehingga tulu'il fajri, sehingga terbit matahari, itu ia sama dengan banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan membinakan untuk dia satu bangku nanti di surga. Insyaallah mudah-mudahan kita salah satu aset kita yang kita impikan untuk kita tempati nanti di surga insyaallah. Tentang Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam tajuk pengajian akhlak kita pagi ini, saya akan mengajak tuan-tuan perempuan jamaah salat fardu subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala membincangkan tentang perut. Saya akan bincangkan tentang perut. Perjumpaan yang lepas kita bincangkan tentang mata, kemudian lesan, dan seterusnya. Ini sekarang kita akan membincangkan tentang perut. Nama perut dalam bahagian saya ini bukan dalam sudut kesehatan fisik, itu tugasnya Ustaz aja, gastrik dan sebagainya. Saya akan membincangkan perut dari sudut spiritual. Perut dalam arti peranannya dalam badan kita, dalam sudut bagaimana ia berpengaruh terhadap ibadah kita. Sama, masih dalam pembahasan kitab yang sama, yaitu kitab Minhajul Abidin karangan Al-Alim Al-Allamah Hujjatul Islam Ibnu Ghazali. Di dalam salah satu tajuknya, fasal yang kelima, fil batni wa hifdhi, bab tentang perut dan penjagaannya. Qala al-alim al-allamah al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumihi bid-darin. Summa 'alaika ya talibal ibadati bihifdzil batni wa islahi, fa innahu ashaqqul a'dha'i islahan 'ala al-mujtahid wa aktsaruha mu'natan wa syuhdan wa aghdhamuha dararan wa asaran li'annahu al-manba' wal ma'dan wa minhu tahayyujul umur fil a'dha' min quwwatin wa du'fin wa 'iffatin wa jimahin wa nahwi. Fa'alaika idzan bisiyanatihi 'anil haram wasyubha awwalan, thumma 'an fudulil halali thaniyan, in kanat laka himmatun fi ibadatillahi ta'ala.
bagi kita orang-orang yang hendak melaksanakan ibadah, wajib bagi kita untuk menjaga perut dan menjadikannya baik. Karena ia atau perut ini adalah anggota badan yang agak sukar untuk diperbaiki, serta paling besar mudaratnya dan pengaruhnya dalam ibadah kita. Maklumat awal ini sudah boleh mengagak kita bawa kemana perut kita. Tentu kita akan membincangkan tentang isi perut kita itu, diisi dengan halal atau terisi dengan haram, ataupun dengan benda syubhat. Karena apa? Karena perut ini merupakan sumber ataupun tempat ibaratnya mata air, dan dari perut inilah tergeraknya semua aktiviti anggota badan. Dari perut itu, dari makanan ini maksudnya. Makanan ini dengan makan maka ada darah mengalir dan sebagainya. Yang badan ini boleh menjadi kuat atau lemah, ataupun sehat, ataupun sakit-sakitan, dan seterusnya. Oleh itulah kata Imam Ghazali, wajib bagi kita untuk menjaga kesehatan perut ini. Kesehatan dari sudut fisikal, jasmani ataupun rohani. Kalau dari sudut rohani, kita menjaga perut kita dari sebarang barang haram, dari sebarang kemasukan barang haram, termasuklah syubhat. Itu yang pertama. Yang kedua, kita jaga perut kita, kata Imam Ghazali, dari sebarang kelebihan barang halal. Ya. Jadi kita jaga perut kita jangan sampai kemasukan barang haram ataupun syubhat. Syubhat ini tak jelas halal atau haram, itu syubhat. Ya, kalau barang halal campur haram jadi haram. Kalau barang itu tak jelas statusnya bagi kita, halal atau haram, nah itu namanya syubhat. Itu pun kena kita jauhi. Dua-duanya kena kita jauhi. Yang ketiga, kita perlu hindarkan perut kita dari terlalu banyak makan barang halal. Maksudnya terlalu banyak makan barang halal itu adalah kuarken. Orang Jawa itu kuarken barang halal. Makan halal mestinya setengah pinggan cukup, tapi dia makan 2 pinggan. Nah, itu namanya fudulul halal. Terlalu banyak makan halal itu juga tidak baik. Itu namanya syabar, terlalu kenyang, itu tidak baik. Ini diperlukan apabila kita memiliki himmah, keinginan, cita-cita yang tinggi supaya kita dekat kepada Allah, supaya kita dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, fa'ammal haram wa syubhatu fa innama yalzamuka at-tajannubu li salasati umurin. Imam Al-Ghazali memberikan alasan 3 hal kenapa kita perlu menjauhkan diri kita daripada benda-benda yang haram dan syubhat. Tak boleh benda-benda ini masuk ke dalam perut kita. Ada 3 perkara. Yang pertama, awwaluha hadrun min nari jahannam. Yang pertama, sebab kita takut dengan api neraka. Sebab kita takut dengan api neraka. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman
إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, tidaklah mereka makan itu kecuali mereka memakan yang di dalam perutnya adalah api neraka. Wa sayaslawna sa'ira, dan seterusnya mereka akan sampai kepada neraka sa'ir. Firman Allah surah An-Nisa ayat 90. Ini Allah Subhanahu wa taala dengan tegas menyebutkan bahwa orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, maka sesungguhnya ia memakan api neraka. Kita tidak memahami ayat ini sebagai satu ayat yang pemahamannya sempit, tidak. Ayat ini memaklumkan bahwa sebarang perkara yang dimakan, yang makanan itu diperolehi dengan cara yang haram, di dalam ayat itu dicontohkan memakan harta anak yatim secara zalim, maka sesungguhnya ia telah memasukkan api neraka di dalam perutnya. Wa sayaslawna sa'ira, dan tentu dia akan sampai kepada neraka sa'ir. Nauzubillah summa nauzubillah. Dicontohkan memakan harta anak yatim, sebab itu memiliki efek yang besar, efek buruk yang besar. Ada juga dibolehkan memakan harta anak yatim ini tidak secara zalim, ada, secara baik ada, boleh. Misalnya seorang pengasuh anak yatim, ya, sama ada dia pakciknya, makciknya, ataupun dititipkan di panti pantuan rumah jaga anak yatim. Yang anak yatim ini ia memiliki harta, mungkin warisan dari ibu bapaknya. Kemudian penjaga ini dia mengembangkan harta anak yatim ini sehingga harta itu boleh berkembang, lagi semakin menguntungkan, diniagakan, yang mana akhirnya harta anak yatim menjadi lebih banyak untuk masa hadapan dia. Maka yang seperti ini boleh ibu bapak penjaga itu mengambil sedikit sebagai bayaran dia untuk meniagakan harta anak yatim. Ini boleh. Tapi apabila ada risiko kerugian dari perniagaan dia itu, maka dia 100% kena mengganti harta anak yatim. Ini konsepnya. Ini konsep seseorang boleh memakan harta anak yatim yang dibolehkan dalam syariat. Boleh harta itu dikembangkan, diniagakan dengan cara yang halal, sehingga semakin bertambah. Nah, kalau boleh anak yatim ini, dia ketika dewasa dia sudah punya kemandirian secara ekonomi. Ini bagus. Tapi apabila ada resiko, dia kena tanggung 100% kena dikembalikan. Nah, itu boleh. Namun apabila dia makan buta terhadap harta anak yatim, secara jelas telah dinyatakan ancamannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, ancaman yang kedua juga datang daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru awla bih. Wa fi lafdhin fi riwayatin akhar, kullu lahmin nabata min al-harami fannaru awla bih. Setiap daging, tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan haram, dari makanan yang haram,
atau makanan yang diperolehi secara haram, maka nerakalah tempat yang lebih layak, yang paling layak untuk daging itu. Ya Allah, maknanya daging itu akan masuk ke neraka. Orang yang makan itulah masuk ke neraka. Ini tak kisah makanannya haram ini bergizi atau tak bergizi, tak kisah ini. Ya. Jadi dia masuk perut, maka nerakalah tempatnya. Itu alasan yang pertama. Kenapa kita wajib menjauhi benda-benda makanan yang haram dan syubhat. Watsani anna akilal harami wasyubhati matrudun la yuwaffaqu lil ibadah. Yang kedua alasannya, sesungguhnya orang yang makan makanan haram dan syubhat, ia ditolak, ia tidak diterima ibadahnya. La yuwaffaqu lil ibadah, dan tidak akan mendapatkan taufik atau pertolongan Allah untuk melaksanakan ibadah. Idz la yasluhul khidmatullah ta'ala illa idz la yasluhul khidmatillah ta'ala illa kullu tahirin mutahhir. Atau idz la yasluhul khidmatu lillahi ta'ala illa kullu tahirin mutahhir. Karena tidak layak untuk berkhidmah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali bagi setiap yang suci dan mensucikan. Kita beribadah kepada Allah, sembahyang, berzikir, bertababbur, ya, berpuasa. Ini karena kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita beribadah menyembah Allah, ini maknanya kita berkhidmah. Kita berkhidmah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan berkhidmah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini tentulah perlu suci dan mensucikan badan kita, fisikal kita, juga dalaman kita. Itu yang kedua. Qultu ana alaysallahu ta'ala qad man'a al-junuba 'an ad-dukhuli fi baytihi wal muhaddis min massi kitabi. Qala 'azza min qa'il wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Wa qala Allah ta'ala la yamsuhu illa al-mutahharun ma'a anna al-janabata wal hadasa amrun mubah. Fa kaifa biman huwa munghamisun fi qadaril harami wa najasati as-suhti wasyubhati. Wa mata yadda'i ila Allah khidmatullah al-aziz wa dzakarahu asy-syarif subhanahu kila fala yakunu dzalika abadan. Kalla fala yakunu dzalika abadan. Imam Al-Ghazali rahimahullah taala mencontohkan kenapa berkhidmah kepada Allah, melayani diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala perlu suci dan mensucikan. Suci dan mensucikan tidak setakat dari segi daripada hadas saja. Salat al-fardhu kena suci dan kena suci dari sebarang hadas kecil ataupun besar. Nak memegang Al-Quran kena suci daripada hadas kecil dan besar. Ini secara zahir, secara fikih dan secara syariat. Secara spiritual, secara batin, secara tasawuf, secara akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dalaman kita, maknanya perut kita, ini perlu juga dibersihkan dari sebarang-barang yang haram. Sebab tidakkah kita ingat kata Imam Al-Ghazali bahwa orang yang junub ini orang yang berhadas besar, ya, ataupun orang yang berhadas
dia berhadas besar, maksudnya dia dilarang atau haram hukumnya masuk ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kan secara fikih, orang yang berhadas besar, orang yang junub, orang yang jinabah, dia haram masuk ke masjid, beriktikaf di dalam masjid, dia haram hukumnya. Begitu pula orang yang berhadas kecil ataupun berhadas besar, juga dia haram menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran, ya. Haram. Walhal junub atau berhadas atau berjinabah itu hukumnya mubah. Mubah itu tidak mengapa. Tidak apa orang berjinabah itu bersetubuh dengan istrinya, hukumnya mubah. Hukum asalnya mubah. Tapi boleh meningkat menjadi sunnah, bahkan boleh meningkat menjadi mendekati wajib. Nah itu perkara karena ada faktor-faktor yang lain. Hukum asalnya adalah mubah. Orang kentut hukumnya mubah. Kentut mubah. Kalau tak kentut boleh, kalau tak itu perkara mubah. Tapi orang yang jinabah dan orang yang berhadas ini, ia dilarang untuk menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran, ya, masuk masjid. Sebab apa? Sebab ia tidak layak melakukan perkara ibadah itu. Tidak layak. Ada najis di dalam badannya. Ini secara zahir, secara fikih. Secara lebih dalam lagi tuan-tuan, secara akhlak kita kepada Allah, benda-benda yang haram di dalam tubuh kita, yang menyebabkan badan kita ini pun dalam keadaan najis, dalam tanda kutip, sebab benda haram itu menyebabkan kita tidak layak untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itulah kata Imam Ghazali, orang yang memakan haram, barang haram yang syubhat, ya, ini ibadahnya lebih besar kemungkinannya untuk matrudun, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan susah untuk mendapatkan taufik atau pertolongan dalam melaksanakan ibadah. Nanti ada cara-cara untuk membersihkan itu, teman-teman ya. Ini seperti mana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Dan tidak boleh orang yang junub atau jinabah ia 'abiri sabilin hatta taghtasilu, lalu di masjid. Wala 'abiri sabilin hatta taghtasilu, sehinggalah dia membersihkan dirinya daripada najis, daripada hadas besar. Kemudian Allah juga berfirman, la yamassuhu illal mutahharun, surah Waqiah ayat 79. La yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh orang yang tidak boleh memegang Al-Quran, menyentuh Al-Quran, kecuali orang yang suci. Oleh itulah, bagaimana nanti orang yang selalu berlepotan benda-benda haram, makanannya haram, najis haram. Najis haram maksudnya makanannya haram ini diibaratkan oleh Imam Ghazali sebagai benda najis. Najis ada secara zahir, ada secara batin. Ini layak dia untuk berkhidmat kepada Allah Azza wa Jalla. Mulutnya, selepas mulutnya digunakan untuk memasukkan benda haram, mulutnya kemudian berzikir kepada Allah, Allah berzikir, tasbih. Tapi mulutnya baru saja
kemasukan barang halal. Kala, jangan seperti itu, kata Imam Ghazali. Fala yakunu dzalika abadan. Janganlah seperti itu sehingga selama-lamanya, karena efeknya berat tadi. Itulah yang kedua. Seterusnya Imam Ghazali mengutip wa qala Mu'adz al-Razi rahimahullah, mengutip ucapan Imam Al-Razi, Mu'adz al-Razi rahimahullah. At-ta'atu makhzunatun fi khazainillahi ta'ala wa miftahuha ad-du'a wa asnan wa miftahuha ad-du'a wa asnanuhu al-halal. Fa idza lam yakun lil miftahi asnanun fala yanfatihu al-bab. Wa idza lam yanfatih babul khizanah kaifa yasilu illa ma fiha min at-ta'an. Kata Imam Mu'adz al-Razi rahimahullah, beliau taat kepada Allah itu ibaratnya ia seperti setor di dalam setor-setornya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi taat ibadah ini, taat ini ibaratnya ia seperti satu binaan khas, satu tempat khas yang terkunci di antara binaan-binaan khas yang dimiliki Allah Subhanahu wa taala. Kuncinya, locknya itu adalah barang yang halal. Wa miftahuha ad-du'a. Miftah itu kunci. Arabnya miftahun. Saya jadi ingat. Miftahun ini simalah dari fathah. Miftahun kuncinya adalah doa. Jadi ibadah itu adalah ibaratnya satu tempat yang tertutup. Kuncinya adalah doa. Dan apa ini? Di sini disebut bahwa asnan, giginya kunci. Kalau kunci itu di dalamnya ada apa? Apa istilahnya itu? Kalau di sini dibahasakan ada gigi kunci. Jadi setor itu ada anak kunci, tapi kemudian kunci itu kalau dimasukkan di dalamnya kan ada bergerak. Kalau yang bergerak itu tak ngam-ngam dengan apa? Anak kunci itu tak akan buka. Apa istilahnya? Ya, gigi kunci ya. Oh, sama berarti. Di sini asnanu, gigi kunci itu adalah makanan yang halal. Gigi kunci itu adalah makanan yang halal. Wa asnanu al-halal. Jadi ibadah yang kita lakukan ini kepada Allah Subhanahu wa taala ini tersimpan, seakan-akan tersimpan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Atau ibadah yang hari-hari kita lakukan ini, ibaratnya kita melakukan ibadah ini seperti nak membuka satu stor simpanan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Untuk membuka itu kita menggunakan kunci berupa doa. Namun anak kunci itu perlu ngam-ngam dengan gigi anak kunci. Dan gigi anak kunci itu adalah makanan yang halal. Kata Imam Al-Razi, kalau anak kunci dengan gigi kunci itu tidak ngam, tak boleh dibuka. Contoh seperti ini, grill ini, grill ini ada beberapa anak kunci yang boleh masuk saja boleh, tapi tak boleh. Yang boleh sampai membuka klik ini hanya
kunci yang sesuai. Hanya kunci yang sesuai. Sama seperti bilik yang depan ini. Itu pun sudah agak erosi kita lihat, sehingga beberapa kunci yang agak sama boleh masuk. Tapi untuk membukanya perlu kunci yang sesuai. Itulah maknanya. Kalau ibadah kita nak masuk ke dalam simpanan kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembahyang kita, puasa kita, zikir kita, nak sampai masuk tersimpan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa kita nak mustajabah, nak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita pastikan perut kita selalu terisi dengan barang halal. Tonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata Imam Ghazali, kenapa kita perlu wajib menjaga perut kita dari sebaran barang yang haram dan syubhat, adalah karena wasalisu anna akilal harami wasyubhati mahrumun min fi'lil khair. Karena orang yang selalu memakan barang haram dan syubhat, ia terhalang daripada melakukan perbuatan yang baik. Kecenderungan dia akan melakukan perbuatan dosa yang lain. Fa'idhan tafaqa lahu fi'lu khairin fahuwa mardudun alaihi ghairu maqbulun minhu. Fa'idhan la yakunu lahu min dhalika illa al-'ana wal kadr wa syughlul waqti. Apabila ia kebetulan dia melakukan benda yang baik, maka sesungguhnya apa yang dia lakukan itu ditolak, tidak diterima di sisi Allah. Ghairu maqbulin minhu, tidak diterima. Oleh itulah apa yang dia lakukan itu sesungguhnya hanyalah satu perbuatan yang sia-sia dan menyia-nyiakan masa, menghambur-hamburkan masa saja. Ibadah yang dia lakukan itu adalah sia-sia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin dalam sisi syariat, dalam sisi sah dan rukunnya ibadah dia diterima memenuhi syarat rukunnya, tapi tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini apabila ia berterusan terus makan barang yang haram. Sama seperti konsep di dalam fikih, ada yang disebut dengan sihah ma'al hurmah. Sihah ma'al hurmah, sah tapi haram. Sah tapi haram. Contohnya, kalau di dalam kitab I'anatul Talibin Syarh Qurratul 'Ain, ini Syekh Al-'Allamah Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Mulaybari, di situ dicontohkan orang sembahyang, sholat, tapi bajunya ataupun kainnya dia dapat dari ghosok. Tonton Bapak ingat apa ghosok itu? Ghosok itu mengambil dan memanfaatkan barang orang lain tanpa izin, tanpa kebenaran, tapi dia tidak berniat mencuri. Lepas itu dikembalikan lagi. Itu namanya ghosok. Contoh misalnya baju ataupun kain. Dia sholat menggunakan kain kawannya, tak izin lagi. Dan antara dua orang ini tidak ada kebiasaan untuk saling tukar menukar barang-barang yang biasa mereka lakukan. Tidak ada kebiasaan itu. Maka
apabila dia menggunakan barang kawannya itu tanpa kebenaran, tanpa izin, dia dihukumkan ghosab. Ghosab itu hukumnya haram. Hukumnya haram. Dia tidak mencuri, nanti dipulangkan lagi. Itu hukumnya haram. Kalau dia sembahyang menggunakan kain itu, apabila sembahyangnya memenuhi syarat rukunnya, sah wudu, takbiratul ihram, syarat rukunnya dipenuhi semua, sholatnya sah, tapi ma'al hurmah, tapi haram. Sah tapi haram. Sholatnya sah, tapi tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab dia menyertakan barang haram di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kalau nanti dia meminta halalnya, sorry bro, tadi saya ambil kain, minta izin yang minta halalnya. Gitu. Kalau sudah dihalalkan, selesai, urusan selesai. Tapi kalau tidak dihalalkan atau dia terlupa tidak minta izin, perkara tadi akan tercatat sebagai perkara haram. Sama dengan seperti ini. Jadi menyertakan apa-apa hal yang haram ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu menyebabkan amalan kita tidak diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dalil dari alasan yang ketiga ini yang dinyatakan oleh Imam Al-Ghazali adalah sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min sha'imin, kam min qa'imin, laisa min qiyamihi illa sahru, wa kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wa dhama. Banyak atau ramai, kata Rasulullah SAW, ramai orang yang berdiri sholat, beribadah kepada Allah, tapi tidaklah ia memperolehi dari ibadah sholat yang dia lakukan itu kecuali hanyalah bangun malam saja yang sia-sia. Dan ramai daripada orang yang berpuasa, tetapi ia tidak memperolehi dari puasanya itu kecuali hanyalah rasa lapar dan dahaga. Ini disebabkan ia masih mahu melakukan perkara-perkara dosa, walhal dia juga melakukan puasa ataupun qiyamul lail. Wa 'an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, la yaqbalu Allahu salatan imri'in fi jawfihi haramun fahadihi. Dan diriwayatkan daripada sahabat Ibnu Abbas atau sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, katanya Allah tidak akan menerima sholat seorang hamba yang mana di dalam perutnya ada barang yang haram. Itulah 3 alasan yang dinyatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah berkenaan tentang kewajiban kita menjaga perut kita dari kemasukan sebaran barang yang haram dan syubhat, agar ibadah kita, usaha kita dalam mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sholat, melalui zikir, puasa, sholat tahajud, membaca amalan-amalan yang lazim, ini semata-mata kita berharap ibadah kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ibadah yang dilakukan, diusahakan, apabila tidak diterima, itu adalah satu perkara yang sia-sia juga. Tuan-tuan bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya akan sambung pada kaidah-kaidah untuk menyelesaikan masalah-masalah yang tadi itu. Antara satu cara yang boleh kita usaha yang boleh kita lakukan untuk kita memperbaiki diri kita berkenaan tentang perut tadi itu
adalah satu, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini i'tiraflah, kita ini mengakui bahwa kita pastilah kita ini pernah makan dari yang haram. Sama ada masa dulu kita muda-muda dulu, masa kita belum tahu perkara-perkara hukum agama. Pernah. Sama ada kita sadar atau tidak sadar, kita pernah makan dari yang haram. Tapi alhamdulillah, kalau tidak pernah, alhamdulillah. Caranya kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertobat dengan memenuhi syarat-syaratnya itu. Ya, syaratnya adalah kita menyesali kita pernah makan atau termakan dari haram. Yang kedua, kita selain memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga berazam untuk tidak akan pernah mengulang lagi perkara itu. Ya. Dan yang ketiga, kita menjauhkan diri kita, menutup segala kemungkinan yang boleh menjerumuskan kita untuk makan atau termakan lagi benda yang haram atau syubhat. Ini caranya. Yang kedua, dengan kita mengeluarkan zakat. Zakat mal, ini ia akan membersihkan harta kita dari sebarang campuran yang haram yang masuk ke dalam harta kita. Jadi dengan mengeluarkan zakat mal. Sebab zakat itu maknanya dua. Dua ini termasuk juga hikmahnya. Makna zakat yang pertama adalah an-nama. An-nama itu berkembang, membesar, bertambah. Maknanya orang yang berzakat, mengeluarkan zakat mal, ini ia ada jaminan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, bahwa hartanya akan terus berkembang. Dia akan terus semakin kaya. Sebab di antara hikmah yang terkandungi di dalam perintah aqimus sholata wa atuz zakat, perintah untuk kita mengeluarkan zakat adalah kita disuruh jadi orang kaya. Kita diperintahkan oleh Allah untuk berusaha, berikhtiar, mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya dengan tujuan supaya kita lagi banyak zakat yang kita bayarkan, lagi banyak zakat yang kita keluarkan, lagi banyak kita membantu para du'afa, para fakir dan miskin. Dengan mengeluarkan zakat, maka kita akan membersihkan harta kita dari sebarang campuran barang-barang yang syubhat dan barang-barang yang haram. Tapi kita tidak boleh mengekalkan pemasukan kita dari sumber-sumber yang haram, tidak boleh. Sebab bekerja dari sumber yang haram itu hukumnya haram. Mendapatkan hasil daripada sumber yang jelas-jelas haram, yang tidak diperselisihkan oleh para ulama, itu hukumnya haram. Yang kedua, makna zakat adalah zakat, yaitu bersih. Dengan berzakat, selain harta kita akan terus berkembang, maka harta kita akan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dua kaidah asas dalam kita membersihkan diri kita dan harta kita dari barang yang haram dan syubhat. Satu lagi, tuan-tuan perempuan, kita juga perlu banyak-banyak berusahalah, berikhtiar, kita bersedekah. Sebab zakat itu hukumnya wajib. Taklah kita ini kalau hidup, kita setakat hidup ini pas-pasan saja. Kita hidup setakat, biasanya kita hidup ini berusaha tak setakat kita cukup saja.
Misalnya harta kita hanya cukup untuk makan hari ini saja. Nah, takkan seperti itu. Nah, kita perlu ada ziyadah, ada tambahan. Nah, walaupun itu adalah cara para ulama tasawuf untuk hidup. Setakat saya boleh hidup hari ini itu cukup. Nah, tapi kita biasanya ada fudul. Nah, kita punya kereta, rumah pun sudah dianggap lebih daripada cukup dan layak. Kita perlu punya simpanan ya. Maknanya kita perlu simpanan, kita perlu lebihan. Oleh itulah dalam hal ibadah kita berusaha jangan perkara-perkara yang wajib saja kita lakukan, tapi perkara-perkara yang sunnah perlu kita tingkatkan. Dalam hal sholat kita perlu tambahkan, perlu tambahkan yang sunnah-sunnah. Dalam hal zakat kita perlu tambahkan sedekah, dan seterusnya. Insya Allah itulah majelis ilmu kita dalam pagi ini yang membincangkan tentang perut dan menjaganya. Sebelum majelis ini saya akhiri, boleh kalau ada soalan-soalan atau pertanyaan. Ya. Saya tentang perut ini bukan pemaniskan. Tapi perut ini bukan saja menerima makanan. Kita merasa emosi itu pasti masuk dalam perut. Contoh rasa marah kan, rasa dengki, rasa iri hati itu masuk dalam perut. Jadi perut itu bukan saja tempat makanan, tempat yang rasa marah tadi itu sebenarnya. Jadi kalau kita sambil marah-marah pun efeknya kalau dalam bersikap negatif pun masih juga disimpan dalam perut. Jadi pengalaman saya merawat orang yang selalu bersifat negatif pun masih mengganggu perut. Jadi kita bukan dari segi makan haram saja, kita dari sifat haram pun kita sifat haram juga mengganggu juga. Jadi itu dari segi yang saya tempuh. Jadi pandai menjaga perut ini bukan saja makanan haram, makanan subah tidak. Itu sifat. Sebab itu dalam kehidupan kita mesti bersifat Positif tinggi. Ya. Itu. Jadi maksudnya haram bukan saja dari segi fizikal tadi. Dari segi perbuatan. Iya. Masih dia mengganggu perut kita. Itu yang saya temui. Iya. Dan benda-benda macam ini bukan saja orang yang macam saya, orang yang ustaz pun ada juga benda macam ni kan, yang saya tempuh lah. Ya, betul. Apa yang disampaikan oleh Ustaz kita, Ustaz Baja ini betul. Saya Ustaz, saya baru Ustaz. Ustaz dalam segi kesehatan itu Ustaz juga. Betul juga. Jadi perut ini efeknya besar. Seperti tadi disebut oleh Imam Ghazali, urusan perut ini antara urusan perkara yang agak susah. Perut ini memiliki mudarat yang besar, ya, apabila perut itu tidak baik isinya. Dan kesannya boleh meliputi sebarang hal yang berkenaan tentang badan kita. Ya. Kesan perut ini kepada ibadah jadi jauh dari ibadah. Susah orang yang biasa makan haram ini datang sembahnya itu susah berat ya. Kemudian tentu secara emosional, secara emosional itu sifat-sifat yang buruk, hasad, dengki, takabur, mudah marah, gotok ya, gotok itu mudah marah, panas barang. Itu pun kurang lebih sumbernya dari makanan. Walaupun kadang-kadang itu ada sifat turunan, ya, genetik. Tapi genetik itu kalau diselesaikan dengan diimbangi dengan makanan yang halal, jadinya seperti sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya, tentu tuan-tuan faham dengan kisah dan karakter Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sahabat Umar ini antara sahabat yang kalau boleh kita sebut dalam bahasa kita, beliau ini keras,
Beliau kuat fisikanya, memiliki azam yang kuat, keinginan yang kuat. Dalam masa jahiliyah dulu, beliau mudah marah. Bahkan anaknya putri beliau pun dilempar. Menantunya putrinya yang membaca Al-Quran itu sebelum dia masuk Islam dilempar. Setakat orang baca buku aja, baca Quran ya, dilempar sampai kesakitan tubuhnya sebab marah. Tapi beliau selepas masuk Islam dengan tarbiyah Rasulullah SAW, perutnya dijaga, tentu para sahabat ini menjaga perut, bahkan beriadah, perutnya diriadahkan perutnya ini, ya, berpuasa dan sebagainya. Akhirnya emosional yang menjadi karakter pribadinya, karakter individual beliau itu menjadi terarah dengan baik, menjadi diarahkan kepada yang baik. Beliau marah kalau lihat kemungkaran. Beliau marah kalau melihat sesuatu tidak betul. Beliau marah ketika dalam peperangan. Itulah hanya beliau memperoleh satu gelaran yang tidak diperolehi oleh sahabat yang lain, yaitu Al-Faruq. Al-Faruq. Apa Al-Faruq itu? Pemisah antara hak dan batil. Beliau antara sahabat yang tegas memisahkan antara hak dan batil. Orang yang tegas itu adalah orang yang punya hati yang keras. Tapi kalau hati yang keras ini silap mengarahkannya, silap memuamalahkannya, dia menjadi satu masalah besar. Jadi tuan-tuan puan boleh tengok anak-anak kita. Kalau kita punya anak-anak yang agak keras, wataknya keras, perutnya keras. Dia perutnya keras ya. Perut. Dia perutnya keras. Watak dia, kalau anak-anak ini paham, dia tak yang besar. Saya pengalaman saya. Hampir 90% sakit saya perutnya keras. Masya Allah. Jadi perutnya memang keras. Iya. Ini saya pengalaman saya. So, bukan saja makanan, semua sih dia perasaan dia, sikap dia mesti lembut. Baru perutnya lembut. Ya. Jadi kalau kita tengok anak-anak kita, mungkin kita akan tengok antara abang dan adiknya bisa. Ini agak keras, ini adik-adiknya agak lembut sikapnya, ya. Kita perlu mengarahkan anak kita itu. Tentu kita perlakukan berbeda. Kalau anak kita yang agak keras sikapnya, wataknya, kemudian mudah menangis, mudah memberontak, kalau punya keinginan nak dipenuhi, kita perlu arahkan dia kepada hal yang baik. Emosionalnya itu perlu kita arahkan kepada hal yang baik. Jadi perlu bicara, ibu bapak yang perlu mencarinya mana yang sesuai untuk anak saya ini. Ya. Jangan tarik telinganya, bolehlah tarik telinganya kalau memang tidak dikendalikan, dinangiskan dulu. Tapi selepas nangis itu diarahkan yang baik. Ya. Tapi jangan selalu tarik telinganya, itu tidak menyelesaikan masalah. Ya, itu tidak menyelesaikan masalah. Sebab anak saya pun anak saya tuh rasanya Masya Allah, kalau saya ajak datang ke rumah untuk guru, dia boleh meludah kepada guru anak saya itu. Jadi untuk guru ini senyum saja, tengok anak saya seperti itu. Ya Allah, biasa orang alim ini tahu bermuamalah dengan anak kecil. Ya, hari itu masa saya balik itu saya ajak sowan, tak ziarah ke seorang kiai alim yang dikenal wali. Anak saya ini Masya Allah, tak tahu kenapa di rumah itu dia melakukan satu mungkin dia boring, tapi dia sampai meludah kepada tuk guru. Tapi tuk guru itu justru senyum, dibagi duit. Ya Allah, dibagi duit. Ya, saya paham. Inilah mungkin saya teringat pesan Rasulullah.
Kalau anak yang nakal itu, anak yang apa? Sini sebut degil ya, nakalnya, bukan degil, hal kecil ini, keras itu. Dia memiliki ciri-ciri sebagai calon anak yang pandai dan bijak nanti masa besar nanti. Itu terpulang kepada ibu, bagaimana ibu bapaknya mentarbiyah. Tapi itu mudah. Maklumat awal yang Allah berikan kepada ibu bapak terhadap bagaimana anak nanti itu di masa mendatang. Saya akan itulah sabar, tentu sabar. Nah, tentu kita perlu minta maaf kepada orang yang tidak suka dengan sikap kita. Insyaallah, alhamdulillah, terima kasih Cita Aja atas kongsi ilmunya. Kita jadi sudah lengkap ini. Video secara dalam, video secara luar dari sisi perut secara kesehatan, insyaallah. Alhamdulillah, teman-teman, sampailah kita di penghujung majelis ilmu kita. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijadikan sebagai ilmu yang bermanfaat, dan kita termasuklah di antara orang-orang yang menjaga perut kita, termasuk juga menjaga keluarga kita dari sembarang rezeki yang tidak halal ataupun usaha-usaha yang syubhat dan lainnya. Insyaallah, usikum wa nafsi bi taqwallah wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wa husna khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna ilman nafi'an واسعا حلالا مباركا طيبا. رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك المخلصين واجعلنا من عبادك المتقين واجعلنا من عبادك المؤمنين. ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.